iti balasang napanak nagpasyar ko nana ay manong ko dumanon ka ditoy manong ko taat tugaw ka nagyam amo agket ay agner nervyosa Apek bubusag ka man. nagyam amo agket ay agner nervyosa Ay, ang nervous nagyam ka. amo agket ko nana manong ko di kami nervyos nagam amo kami ay agner nervyosa impot noktoy ayat ay mababainak Ni Manong me. impot noktoy ayat ay mababainak impot noktoy ayat ko nana agpadat at maritik na impot noktoy ayat ko nanakit manong ko ay ayaten kamen inig gamang tangan ay mababainak inig gamang tangan ay mababainak inig gamang tangan kunana ay adayo kapay ay ayatek inig gamang tangan ay mababainak inig gamang tuming ay mababainak inig gamang tuming ay mababainak inig gamang tuming kunana umas asideg ay ayatek inig gamang tuming ay mababainak inig gamang kuseg ay mababainak Kanang padlatan eh. inig gamang kuseg ay mababainak inig gamang kuseg kunana may labesen ay ayatek inig gamang kuseg ay mababainak inig gamang barukong ay mababainak Parehek kita. inig gamang barukong ay mababainak inig gamang barukong kunana ay adayo kan ayatek inig gamang barukong ay mababainak inig gamang kusong ay agalo-alon Ni ang utso-utso. inig gamang kusong ay agalo-alon inig gamang kusong kunana ay asideg kan ayatek inig gamang kusong ay mababainak inig gamang tenga ay di makatalna Oh, no. inig gamang tenga ay di makatalna inig gamang tenga kunana isoday tanayayatek inig gamang tenga ay di makatalna inig gamang tenga ay adda iming na Ay, weekday ta. inig gamang tenga ay adda iming na inig gamang tenga kunana ay niwat ko ang may kadwa inig gamang tenga kunana ket alwadam no kagaten naka